Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman Florida semua, di sini Florida bakal nayangin sesuatu yang spesial yang belum pernah ditayangin di Florida sebelumnya. Kali ini gue mau bikin konten nge-prank. Gue Ringgo, gue mau nge-prank di sini nyari target orang pacaran. Kebetulan gue udah dari tadi udah gue nungguin tuh ya, udah lama juga lah. Ada target orang pacaran, sono no. Oke, gue nggak tahu itu dia siapa ya. Mudah-mudahan kita berhasil ngeprank kali ini. Gue pengen seolah-olah gue tuh jadi cowoknya gitu, ngaku-ngaku sebagai cowoknya tuh cewek. Gue pengen lihat ekspresi kayak gimana. Buat kelanjutannya tonton terus di Florida Ops. Oh. Sayang, kamu di sini sih? Eh, apa siapa? Siapa ya? Aku tadi nelponin kamu nggak diangkat-angkat, sengaja. Siapa yang ini dia? Aku chat nggak dibales. Dikenal juga enggak. Kamu jangan kayak gitu. Mentang-mentang ada cowok baru. Siapa bang ini? Kajian kamu aja bang. Ini cewek saya Lu bang. bisa diem nggak? Lu Ini- sama gua sama cewek Gue gua. nggak kenal sama lu. Ini Lu cewek siapa? saya. Lu salah orang kali, Bang. Kok salah orang? Semalam kamu bilang cinta banget sama aku. Makanya aku kemari tuh. Itu kan gara-gara kamu WhatsApp. Tungguin di taman. Ya aku kemari. Ternyata ini mau kenalin sama dia. Gue aja nggak punya nomor lu, Bang. Jangan ngaku ngaku Nggak bang. mungkin, Ini masa? cewek saya. Bro, sebelum elu gua duluan. Salah Ini orang cewek kali gua. mungkin. Kamu kenal yang ngomong? Nggak kenal sama sekali. Ya Aku ini juga dia nggak kenal sama datang dia. datang ngomong gitu. Udah deh. Kamu gak usah banyak alasan. Ya emang kita nggak kenal, Bang. Mungkin abang salah orang kali. Salah orang kali bang. Ini cewek Enggak, saya gua nggak bang. salah. Semalam gue baru kasih kado kan, kita ngobrol banyak tuh semalam di rumah kamu. Di depan rumah dekat kolam. Emang kamu ketemu dia semalam? Enggak. Dia aja nggak tahu rumah aku. Di semalam aku di rumah kamu, emang aku di rumah Pak RT. Di rumah Dengerin. kamu lah. Bang jangan ngada-ngada bang. Ini cewek saya. Bro, Abang salah orang kali mungkin. Salah orang bang, abang. Lu diem dulu deh, lu diem dulu ya, lu diem dulu. Ini urusan gua Iya, sama iya, dia. saya diem. Oke? Coba. Lu bisa Ntar diem nih, kan? kamu kenal Lu nggak bisa diem kan? Nggak kenal sama sekali. Tuh. Dengerin bang. Ketemu juga enggak. Punya Lu nomornya jadi juga cewek yang kayak enggak. gitu dong. Gue Ya emosi namanya dah. orang nggak kenal. Abang yang jangan ngada-ngada bang. Ya, mungkin Ini salah cewek orang saya. kali. Abang salah Abang orang. salah. Enggak, gua nggak salah. Gua tuh udah lama sama dia, bro. Ya, ini Gue cewek udah saya. kemana-mana sama dia. Puskesmas, berobat waktu gue sakit. Yang nganterin dia. Bener yang. Enggak sama sekali nggak kenal. Tuh. Nggak punya Bengkel, nomornya nabel ban juga. sama dia. Udah banyak momen yang kita lewatin. Kamu jangan kayak gitu dong, mentang-mentang ada yang baru. Pura-pura lupa. Lah emang nggak kenal? Ya, Punya Dengerin. nomornya juga enggak. Nggak kenal sama abang cewek saya bang. Kamu Salah jangan orang kali ngada-ngada ya, Bang? bang. Salah orang abang. lu ngeyel ya. Gue bilang lu Saya diem bukan yang dulu. ngeyel. Udah, lu diem dulu. Ini urusan gue sama dia. Oke, saya Oke. diam. Terus mau gimana Gimana? nih? Gimana apanya kenal juga enggak, punya nomornya juga enggak. Aku udah ngomong loh sama orang tua kamu. Kalau kita tuh pengen serius. Dikenal gimana? Ini cewek saya bang. Mungkin Dengerin salah dia orang nggak kenal kali. sama abang. Cewek saya nggak kenal sama abang. Lu diem dulu. Ini gue dulu. Gue menyelesain sama Oke, dia iya, dulu, iya, oke? Saya diam, iya saya diam. Oke. Kalau gue udah ngomong sama orang tua lu, berarti gue mau serius. Ke jenjang pernikahan dong. Masa sekarang lu kayak gini Emang sama lu- dia? Dikata nggak kenal, nggak punya nomornya juga. Abang salah orang kali. Ya ampun, tega Salah banget sih lu orang, sama Bang. gue. Ini cewek saya. Ini namanya orang nggak kenal, Tuh, abang dengerin nggak cewek saya nggak kenal sama abang. nggak kenal Nggak sama ada sekali. abang ya. Lu nggak ngeliat, lihat mata gue. Ada beleknya nggak? Nggak ada kan? Lu itu tunangan gua. Salah orang kali abang mungkin. Abang ngada-ngada nih abang nih. Bro, namanya udah ngobrol sama orang tua, Kamu nggak itu udah kenal kan sama dia? serius. Ya, sama sekali nggak kenal, Tuh. punya nomornya juga enggak, jalan juga Jangan bilang enggak, nggak pernah tunang-tunangan bang, ini sama cewek sekali. saya. Baru jadian kan lu? Saya udah lama pacaran sama dia. Udah sekarang gini deh. Lu mau pilih dia apa gua? Dipilih dia lah. Terus yang mana gua kasih? Mana? Balikin. Gua nggak mau kalau kayak gitu. Ngasih apa? Kenal juga nggak pernah kan, jalan juga nggak pernah. Ngada-ngada nih abang nih. Gua ngasih kalung dari daun singkong mana? Topi tersanjung. Yang pink. Balikin, gua nggak mau dah. Beneran yang dikasih barang sama dia? Kamu nggak Enggak kenal sama kan sekali, nggak kenal sama sekali. Nggak ada nih abang nih. Ini cewek saya, bang. Udah, lu pilih dia apa gua? Ini dia lah. Oke, kalau kayak gitu kita Sedangkan putus. gue aja nggak kenal sama lu. Gue cukup Nggak tahu kenal lu sama aja. Abang, nggak ada nih abang nih. Lu asal lu tahu, bro, cewek kayak gini tuh bermuka dua. Di depan lu dia bilang lu sayang, tapi di belakang dia sama cowok lain bilang sayang. Buktinya gua nih jadi korban. Selamat lu menikmati. Nggak ada nih si abang nih. Siapa sih? Ah, siapa sih yang itu? Nggak tahu. Kenal juga enggak. Bener kamu. Nggak jelas emang. Salah orang kali mungkin. Beneran salah orang. Salah orang kali mungkin. Kamu beneran tadi nggak kenal orang yang Nggak tadi? kenal sama sekali. Aku juga nggak kenal sama dia. Aku nggak punya nomornya dia juga. Nggak pernah jalan. Ah, tapi tadi dia ngomong pernah ketemu orang tua kamu lah, ngasih barang ke kamu lah. Ya mungkin dia salah orang kali. Sedangkan aku aja nggak pernah jalan sama dia. Jangan-jangan kamu ngedoain aku selama ini ya? Nggak pernah sama sekali, ngedoain juga nggak pernah. Ah, masa dia ngomong kayak gitu? Bilang pernah ngasih barang, terus malam nungguin kamu. Ya mungkin dia salah cewek kali. Atau mirip ceweknya gitu. Masa iya mirip sampai segitunya dia sama kamu? Tapi kan aku nggak kenal dia. Ah, udahlah, aku males sama kamu. Udah, aku males. Tapi beneran aku nggak kenal sama dia. Jangan bohong kamu ah. Eh, bro, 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 sorry, sorry, sorry. Kenapa nih, Bang? Gua Ringo, gua Ringo. Iya, Ringo. Gua cuma ngeprank doang tadi. Lu jangan ini ya. Prank doang, Bang. Iya. Kalau ada Aduh, kamera no. parah. Oh, foto kamera no. Sorry ya, oke. Gua kira beneran. Gua kira beneran. Ngeprank, ngeprank. Gua gak kenal sama dia, bro. Oke. Siap, Ini siap, siap. gua minta izin nih. Gua mau upload nanti di channel gua. Channel abang. Ya, channel YouTube gua. Nama channel apa, Bang? Florida Official. Oh, Florida Official. Iya. Oke, dah, Boleh Bang. kan? Iya, boleh, boleh, boleh. Sorry banget ya sekali lagi ya. Oke. Iya, nggak apa, Bang. Sip. Sip lah. Ya. Lanjut, lanjut. Aduh. Cuma ngeprank doang. Ya, ya. Kira beneran. Kira kamu kenal sama dia. Nggak kenal.